ça va beaucoup m'épargner le temps. It's going to pass me a lot of time. Alors quand Moïse vient se présenter devant Pharaon When Moses came and possessed himself in front of Pharaoh, pour lui dire que Dieu m'a dit de te dire de laisser aller mon peuple for to tell him that God told me to tell you to let my pour people qu'il go, fasse 3 jours de marche so they can do 3 days of walk, afin d'aller offrir à l'Éternel le sacrifice. so they can go give God a sacrifice. Salomon a commencé la résistance pendant autant de temps Solomon que nous started connaissons, without resisting since selon les Écritures. according to the scripture. Amen, amen. Amen. Et ce que Salomon a résisté, comprenez, And depuis since Solomon resisted, Genèse 3, pardon, j'ai parlé d'Exode 3 Exodus chapter 3 jusqu'au Exode 12, so Exodus chapter 12, c'était le combat, la résistance de Pharaon qui ne voulait pas libérer it Israël. was the battle or the resistance of Pharaoh not allowing Israel out to leave. Et je vais dire en passant And I want to say passing, que quand nous parlons de Pharaon when we dans ce speak about contexte Pharaoh in this text, et de l'Égypte, and the Egypt, c'est l'image du monde avec le diable. it's the image of the world with the devil. L'Égypte est le type du monde, The Amen. Egyptian was the l'image world. du monde. It was the world. Alors Pharaon est l'image du diable lui-même. Pharaoh was the image of the devil himself. Alors comme il avait reçu ces gens dans la servitude, dans son pouvoir, And since he received those people with his own power, les jours que le Créateur a voulu réclamer que j'aime récupérer mon peuple, and when the Creator wanted to get back to reclaim his people, il lui a dit laissez aller mon peuple. he said, let my people go. Et là, Pharaon n'a pas accepté ça. And Pharaoh was not happy with that. Il y a une église qui est établie en Israël sur la montagne There's a church that was established in Israel on a mountain, des Oliviers. and a mountain of olives. Cette église a un message qui donne toujours que laissez aller mon peuple. That church has a message saying, let my people go. Dans le monde, on les connaît comme étant l'église dénommée la maison de prière. In the world, we know it as a place of prayer. Alors le message là de laisser aller mon peuple, That message of letting my people go, c'est par rapport au plan de Dieu pour la libération de ton peuple Israël. it's the plan of the Lord for his people, for the Israelites. Amen. Amen. Alors quand Moïse fit ses démarches, When Moses did this walk, Pharaon a tiré le condimate à libérer l'Ibotawan. Pharaoh did not want to let go of the people. Et Nzambe a utilisé qui va méthode nyonso pour être libéré bana na ye. And God used every method to liberate his children. Pharaon a dit kalaki kaka résistant à boya à libérer bangote. Pharaoh was resistant and did not want to let them go. Après ça ba condition les na côté bino bokeneme bozino bino tikala awa lobby ainsi de suite. He said, I will let you go, but you will leave your goods here. Et en fin de compte, And at the end, Nzambe a kolobela Israël a dit Moïse God told Israel, he told Moses, que maintenant na kosala eloko ya suka oyo ko permettre Pharaon a libérer bino. now I'm going to do something that's going to make Pharaoh to let them go. Eloko na kosala And this thing that I'm going to do, na koboma bana ya liboso nyonso ya Pharaon kobanda ya batuti ya banyama. he said, I will kill every first child of Pharaoh, starting from children to animals. And I will kill them one day, all of them. Et quand Dieu parle de cela, And when God was speaking of it, c'est pour dire que je vais me tuer l'héritier de Pharaon. Moi, il y a liboso. Oh, il va y dire qu'il y a qu'on remplacer na tone na Pharaoh, those that they know they're going to replace him. Pour que na somo ya liwa Because in that death, akotika ko libérer liboto. he will be able to let my people go. Mais comment je dois le faire? How am I going to do it? Amen. Je suis en train de parler d'un langage simple pour être bana bazaka tu dois comprendre le I'm speaking an easy language so children also can understand Samba it. le dit pour nous likambuana, The Lord said for me to do it, je vais vous recommander quelque chose que vous allez faire. I'm going to recommend you something that you have to do. Exemple, nous sommes dimanche aujourd'hui. Like this Sunday, Dieu parle à Moïse. God spoke to Moses. Il dit que dimanche ezakoya He said next Sunday that's coming nde na kosala likambo wana. that I'm going to do this. Mais pour sala yango But for me to do it, mukolo wana comme esala na butu since it's going to happen at na nighttime, poko ya mukolo wana that morning of that day, ndenge boza boye as you are, bino bana Israël as Israelites, mutu nyonso na famille nyonso everyone in the family akoboma
agneau moko. You have to kill one animal. Ou bien tabaya mbula moko. Or a lamb, one lamb. Et dans la mbeba moko te sans tache, et dans l'handicapé te, et dans l'infirme te. Let it be pure Et with dans la no kufali te. handicap or any sickness. Ah dans la yamalam. Let it be good. Et tango bomiye. And when you kill it, Okozo makila okopakola na balento yanda kona ba porte yanda kuna. you will get the blood and you will put it in your door. Pourquoi okopakola makila wana? And why would you put that in your Ozo door? pakola yango puisque na butuana kana kole kapona bongobana ya Egypte. You are writing it because when I pass by to Partout kill na the kokuta Egyptian, elemo ya makila where wana. I will find the blood, Ange wale aliwa koleka likolo. that angel of death will pass over it. Akotika kokota na ndako wana pona kubama mutu te. He will not enter that house to kill Mais ndako anyone. nyonso makile kozala te. Where there will not be Kuna blood. epe kokata mutu ya mwana ya liboso ekokata mutu ya mwana ya liboso ya ntaba ya They will ngulu cut ya the neck nyonso of kozala. every children or every animals they have in that home. Amen, amen. Amen. Alors selon les écritures, According to the scripture, quand ça va dire que non ange akoleka likolo, when you say angel will pass above, ce passage ya likolo that passage above, nde ba traduire en hébreu passe. that's where they translate the pass, Amen, amen. Passer the au-dessus. pass over. Amen. Alléluia. Amen. L'anglais dit que passe over, donc koleka au-dessus. The English say it's Passover is passing above. C'est ça going le terme above. Pâques. That's the description of Mais pour le Passover. connaître dans l'effectif, For that thing to be effective, donc chaque maison, every home, il faut que la maison tue un agneau d'un an, they have to kill one animal puis of a il y a lamb. un chevreau si vous n'avez pas un Or a agneau. horse if you don't have a lamb. Alléluia. Amen. Pétango bokobama musuni wana, And when you kill that animal, Bible dit que bokoli yango ya kotelema, you will eat it while standing up. bokangi ba sandal bino na makolo, You put sandals in your feet. bolati bilamba You put your clothing na on. position bato après koli atozokende. And position of those people whenever you're Donc not eating your bozoli going. yango na ndenge ya ke tozali na kokende. You're eating in Bozoli yango preparation à la of hâte, I mbangu am mbangu, puisque leaving. après kolia c'est le départ. Because after eating, you are going. Alléluia. Est-ce que bozalanga Are you understanding? bozo comprendre yango? Do you understand what I'm saying? Alors quand Zamba vient le kwanga, When the Lord spoke of these abakise things, loko ya mutuya. He added something important. Alobi ke bokolia musuni wana He said, you'll eat that meat. na matiti ya bololo. And with the bitter leaves. Je ne vais pas m'étaler sur cela. I don't want to. Matiti ya bololo, ça veut seulement dire la souffrance. A bitter leaves is like a suffering. Les choses amères veut seulement Something dire that's que bitter is, malgré ce que vous allez connaître, regardless of what you vous account, êtes délivré, you are delivered. mais vous allez connaître aussi les But difficultés. you will also account C'est ça difficulties. l'interprétation que That's tous the les bons prédicateurs interpretation. donnent. Amen, amen. Alors Israël a sali le Koana, Israel did that. tango a sali yango, When they did, alors babini bakei. they got out and go. Je peux lire 2 versets ou 3, I'm going to read 2 verses. l'Exode 12 wana pour vous comprendre. In Exodus chapter 12, Commençons même par le verset 5. we're going to start from verse C'est ça que 5. je viens de dire, mais je vais seulement expliquer un petit rien. It's what I spoke about, but I'm going to explain it a little bit. Verset 5, ce sera un agneau sans défaut. The animals you choose must be year old. Mâle âgé d'1 an, vous pourrez prendre un agneau ou un chevreau. Males without defect that you may take from the sheep or the goats. Vous les garderez jusqu'au 14e jour de ce mois. Take care of them until the 14th day of the Et month. toute l'assemblée d'Israël l'immolera entre le 2 soirs. And when all members of the community of Israel must slaughter them at twilight. Verset 11. Verse 11. Quand vous le mangerez, vous aurez vos reins sains. This is how you are eating, with your cloth tucked into your belt, Vos souliers aux pieds your sandals in your et feet, votre bâton à la main. and your staff in your Et vous hand, le mangerez à la hâte. and eat it in C'est half. la Pâque de l'Éternel. It's the Lord's Passover. Verset 12 pour terminer. Verse 12 to finish. Cette nuit-là, On that same je night, passerai dans le pays d'Égypte I will pass through the et Egypt, je frapperai tous les
premiers-nés du pays d'Égypte. And I will shut down every firstborn. Depuis les hommes jusqu'aux animaux. Both people and animals. Et j'exercerai des jugements contre tous les dieux de l'Égypte. Je suis l'Éternel. I will bring judgment on all goods of Egypt. I am the Lord. Amen, amen. Amen. Jean dit que Jean Mukolo a posé le jugement contre tous les dieux de l'Égypte. He said there's a day that he's going to do judgment to all the Egyptians. Ezali Mukolo a confondre banzambe nzambe nyonso ya lukuta ya mokana. Bakoyeba ke eza na nzambe ya nguya nyonso. Oza likolo na nyonso. C'est-à-dire que ezalaki numéro ya suka. That was the last number. Oyo banzambe ya lukuta bakosala yango. Where the faith God cannot do. Pe bakokoka yango te. And they will not be able to. And if you read the Bible, things that happened with God. There was never a God that was able to do it. Amen, amen. Amen. C'est un jour remarquable pour la libota dans It was a day that was remarkable for the things of God. Alors, quand basali likambo oyo, and when they did these things, it was over. La suite, tu as tué. The last God killed. Nasima ya koboma. After he killed, Pharaoh wake up in the morning. Donc matanga na mboka mobimba. And there was Pharaoh in the whole town. Amen, amen. Et dans la randa kuya mokonzi moko matanga. Even in his own home, there was a funeral. Nani akokende pa moninga. Who's gonna go to the friend? Alors Nemukolo a décidé à benga na Israël pardon. That's the day he decided to. Oye salami tokoya kokufa tokosela na mboka ale. He said the what they had done bangu sortez partez. He said go. Don't come back again. We're done with you. Amen, amen. Amen. Et tout a été fini ce jour-là. And everything was done then. Et ce qui, autant dit verset 37 Exode wana. If you read verse 37 in that Exodus. Parce que les enfants d'Israël partirent de Ramsès pour Sukkot au nombre d'environ 600 000 hommes de pied sans les enfants. Donc verset 37 Exode 12. Verse 37, Exodus chapter 12. The Israelites journeyed from Ramesses to Sukkot. There were about 600,000 men on foot, besides women and children. Si au temps du verset 29, il dit qu'au milieu de la nuit, l'Éternel frappa tous les premiers-nés dans le pays d'Égypte, depuis le premier-né de Pharaon assis sur son trône, jusqu'au premier-né des captifs dans sa prison, et jusqu'à tous les premiers-nés des animaux. Verset 29. And Exodus chapter 12, verse 29. At midnight, the Lord struck down all the firstborn in Egypt, from the firstborn of Pharaoh, who sat on the throne, to the firstborn of prisoner. It was something that was never done in the whole world. Et Dieu l'a fait, c'est comme ça que ça somme à Pharaon. And the Lord did that. That's why it astonished Pharaoh for him to let them go. Pourquoi j'ai donné cette partie importante? Why did I give this important part? C'est pour vous dire que to tell you, la Pâque, the Passover, c'est d'abord la fête des enfants d'Israël. It's a celebration for the Israelites. Oui, c'est-à-dire qu'on célébrait délivrance na bango na boumbu ya Pharaon na boka na Égypte. The deliverance from Pharaoh. The Lord allowed it to be a teaching forever for them. Et quand on lit la Bible, when you read the Bible, maintenant toqué dans le Nouveau Testament, now we go to the New Testament. La Bible doit témoigner que Jésus-Christ a été né sous la loi. The Bible said that Christ was born in the law. C'est-à-dire que Jésus a botamé dans l'Ancien Testament. That means Jesus was born from the Old Testament. Pas dans le Nouveau Testament. Not from the New Testament. I need everyone to understand that. Que Jésus est né dans l'Ancien Testament. That Jesus was born from ou the dans Old l'Ancienne Testament. Alliance. So he can be in the new sous la loi. From on top of the law. C'est-à-dire qu'Akola et pas dans Joseph et Marie. That means he was raised by Joseph and Mary. From listening from these things. Amen, amen. Amen. He walked by it like those that he accounted for. Because he had a special mission that God had given him. Alléluia. Amen. Alors, ce qu'on dit Bible, if you read the Bible, Exode 24, Exodus chapter 24. Je vais seulement lire un seul verset, verset 8. I'm going to read one verse, verse 8. Du côté d'Israël. Exode 24, verset 8 seulement. Exodus chapter 24, verse 8.
Moïse prit le sang et le répandit sur le peuple en disant, voici le sang de l'alliance que l'Éternel a faite avec vous, selon toutes ces paroles. Amen. Moses then took the blood and sprinkled it on the people and said, this is the blood of the covenant that the Lord has made with you, in accordance with all these words. Likambo na tangi ezali na mont de Sinaï. La montagne de Sinaï. This is what I have read. It's in the mountain of Sinai. Amen, amen. Amen. Après que Moïse a eu loi, after Moses received na ba ordonnance ko te pa na Nzambe, from what the word came from the Lord, nde akei ko sala alliance oyo. that's when he made that covenant. Pour vous dire que la nouvelle alliance, that means the new covenant, ce n'est pas ebandete mukolo Israël abimi na Égypte. It did not start where Israelites came out of J'aimerais attirer Egypt. l'attention de tout le monde sur cela. I want to get everybody's attention from Quand nous that. parlons de la nouvelle alliance, When we speak about the New Testament, nous parlons de la loi. New Covenant, we speak about the law. Amen. Zamba pesa Israël mobeku The Lord gave Israelites a pour commandment. appeler loi pour qu'il soit différent de tout le peuple qui était sur la terre. He gave them laws so they could be different from everyone in the world. C'est le jour que Dieu donna la loi à Israël, It's the day that the Lord gave law to Israel. que Israël fut séparé de toutes les nations de la terre. That Israelites may be separated from every nation Et in comme the une world. nation à part qui appartient à l'Éternel. That they were set apart, that belong to the Lord. Mais pour cette alliance, So because of this covenant, il a fallu la loi. He created the law. Il a fallu que le sang puisse couler. He did that the blood may be able to shed. Amen. C'est pourquoi j'ai lu Exode 24, verset 8. This is why I read Exodus chapter 24, verse 8. Alors, il y a quelque chose que Jésus a fait. There's something that Jesus did. Comme j'ai dit, c'est l'introduction seulement aujourd'hui. Like I said to introduction today, Si nous allons dans Matthieu chapitre 26, if you go to Matthew chapter 26, Matthieu chapitre 26, Matthew chapter 26, je vous recommande de lire à partir du verset 17. I want you to read from verse 17. Vous pouvez descendre jusqu'à la fin du You can verset, go le verset 29. to the end of verse 29. Mais moi, je vais seulement prendre le verset 28. I'm just going to take verse 28. Car ceci est mon sang, This is my blood, le sang de l'alliance, blood of covenant, qui est répandu pour plusieurs, pour la rémission des péchés. which is poured out for many for the forgiveness of sins. Amen. Amen. J'ai lu cette parole, I read this part puisque Moïse l'a aussi dit là-bas pour le sang de l'alliance. because Moses also spoke about the blood of the Il n'y covenant. a que Jésus et Moïse qui ont prononcé une telle parole. It's only Jesus and Moses that spoke about the same words. Je voulais déjà parler au peuple de Dieu aujourd'hui I want to speak to the people of the Lord today. que quand nous parlons de Moïse, When we speak about Moses, je voulais vous dire ce matin que Moïse était l'incarnation de Dieu. that Moses was an image of Christ. Écoutez-moi bien. Quand Moïse va devant Pharaon, When Moses went towards Pharaoh, Dieu dit à Moïse God told que je te Moses, ferai Dieu devant I Pharaon. will make you God in front of Pharaoh. Et Aaron, ton frère, sera prophète. And your brother Aaron, C'est-à-dire is que a quand prophet. toi tu parles, That when you donc c'est speak, Dieu qui a parlé. it's the Lord that's speaking. Et Pharaon va parler comme prophète. Pardon, Aaron va parler comme prophète. And Aaron will speak as a prophet. Et quand vous allez dans le livre de Nombres, And when you go to Numbers, Dieu témoigne de Moïse the Lord testifies qu'il to est le Moses seul that he's the only qui a vu la face de Dieu, that has seen the face of qui the parlait Lord. avec Dieu face à And face, he was talking to the Lord face sans to face. énigme, qui n'avait pas besoin d'interprétation. That he didn't need any interpretation. Et quand vous entrez dans la vie de Moïse, When you go in the life of il y a Moses, des choses qu'aucun homme n'a fait. there's things that any man could not done. Comprenez, Moutoko, quand on a jeune il y a 80 jours. No man can go to the À fasting sec. of 24 days or 84 Amen. days of just dry fast. Dans la Bible, Moïse a fait à 80 jours. Moses did it for 84 En days. mettant en Ngomba 40 ans, et He went to 40 the jours. mountain for 40 days, Ali a kata mais la kate, didn't eat or drink. a quitté la table de la loi, He came back to the law. a kuti kuna ba kwa na masumu na vodo, He saw the sins
Nakanda a bukitable In wana. anger, he broke the law. of the Azombeli le temple. même jour Nangomba And he went back to the pour faire mountain. encore 40 jours. He did another 40 days. Akondate, He didn't Abelate. get sick. He wasn't sick. akufate. He didn't die. 80 jours sans manger, sans boire. 84 days of dry fast. Il n'y a que Dieu qui peut faire. It's only God that can do that. Amen, amen. Mais quand Moïse parle, And when Moses is speaking, je crois dans Deutéronome chapitre 18, and Deuteronomy chapter 28, Moïse a dit à Israël Moses told the Israelites que Dieu vous suscitera un prophète comme moi that God will send you a et vous prophet devez like me, l'écouter. and you have to listen La to Bible him. précise que le prophète dont Moïse a parlé, c'était Jésus-Christ. The Bible said that the prophet that Moses was Mais il speaking dit about un was Jesus prophète Christ. comme moi. He said a prophet like Donc me. Jésus était comme Moïse. That means Jesus was like Moses. Alléluia. Alors c'est pourquoi dans la montagne de la transfiguration, That means in the mountain, quand il y a eu Moïse et Élie when there was Moses and qui ont parlé avec Jésus, that was speaking to Jesus, les deux ont disparu. both Jésus disappeared. est resté seul. Jesus stayed by Cela himself. veut seulement dire que That means le prophète the prophet et Moïse, and Moses tous sont en Jésus-Christ. are in Jesus. Puisqu'ils ont disparu pour que Jésus seul reste. Because they disappeared so Jesus himself can stay. Je me fais comprendre. Am I making myself understood? Ça c'est pour seulement vous donner à comprendre To l'écriture. make you understand the scripture. Alors, Jésus, ici, Jesus. il a donné son sang He gave his blood en disant que c'est le sang de la nouvelle alliance to say that this is the blood of new qui est covenant, répandu pour la rémission des péchés. which is given poured out for many for their forgiveness. J'aimerais que vous compreniez une chose. I want you to understand something. J'ouvre une petite parenthèse. I'm opening a little parenthesis. Hier soir, nous avons été ici avec les serviteurs de Dieu depuis 21h jusqu'à presque 23h We met of minuit. God from 9 to 11. Nous étions là pour partager la parole de Dieu, We were here sharing the word of God. pour mettre certaines choses en ordre, puisqu'il y a beaucoup de Certain things in order because of the life. chacun a ramassé quelque chose de son Each of côté. us collected something on our Je vais side. donner un exemple terre à terre. I gave a different examples. Quand vous lisez Jésus-Christ, When you read about Jesus le Christ, jour qu'il a célébré la Sainte Seine, when he celebrated the holy day, the il a Passover, recommandé que les gens puissent faire cela en sa mémoire, he said that people will do it also in his memory. pour se souvenir de sa mort et de sa To remember résurrection. he's dead. Ma question était très simple. My question was easy Puisque moi, je suis né catholique. because I was born in Catholic. J'ai grandi dans l'église catholique. I grew up in a Catholic J'ai church. quitté l'église catholique presque à 25 ou 26 ans. I left around 25 years old, or 26. Mais eloko ekamwisa ngai But the thing that astonished me naliaka is communion natikali komela mwa nambo ya vin kuna te. I ate communion, but I never drank wine. Vin ezalaka ya nani sangu ye moko nde akomela mwa vin wana mpe afili na ver wana azokomola yango. Wine was only for Biso the, tomelaka yango te. we wasn't allowed to eat drinking. Meme mokolo nazwi confirmation na nga Even the day I got my confirmation, naliakaka lipa wana mwa I kamwa just ate communion that wana bread. natikali kolioka goût ya vin te. I never tried the wine taste. Alors, je dis eloko wana bana na ngai bien. I'm saying these things so you can understand me J'ai very donné well. l'exemple, je I crois give you an que example. j'ai dit aux catholiques qui me suivent en ligne ce matin, I know that people are Catholic that are listening to me this batu morning. na basango, Yesu aloba ke tolia lipa na tomela na vin. Jesus said that let's eat bread Mais and comment drink bino wine. bopesaka biso lipa bopesa biso vin te? How you give us bread and you do not give us wine? C'est très simple. Pour vous dire que il y a des mauvaises doctrines qu'on a déjà données aux gens. That means there's doctrine that they was given to others. Pasteur moko alobi ke eza kindoki. The pastor says that it's Puisque the Yesu Lord, alobi lipa na vin. because the Lord said bread was Soto na wine. makila. And he said body Maintenant bino bopesi blood. kaka nzoto makila boliaka And you bino. guys are just giving body but not Ce blood. que nous faisons That means what we're doing eza ya nzambe te. is not of God. Je me fais comprendre? Am I making myself C'est très understood? simple, même bana mike bazokela kono tolo bawana. Amen, amen. J'ai dit ça pour vous dire qu'il y a beaucoup de doctrines.
That means there's a lot of doctrine, a lot of teaching. Alors nous avons été ici pour chercher à vous donner la vraie doctrine sur le Pâques. Amen. That means we are. Nous avons été ici pour vous donner la vraie doctrine sur la Pâques. We came here to give you a true word regarding the Passover. Et suivez-moi bien. Je vais déjà dire en passant. I want to say by passing. I want everybody to listen to Et those that are online or those that are here. que la Pâques, The Passover, c'est la fête des Juifs. it's a celebration for Jews. Amen. Dans ma Bible, je n'ai pas trouvé là où il est recommandé à l'Église de faire la Pâques. Where he said that the church had to do it. Et je donne le devoir à tout le monde à ça. And I'm giving a homework for everyone to do it. If you find it, you bring it to me. Et notez bien. And listen. Je ne dis pas que la Pâques est mauvaise. No, that I'm not saying that Passover is bad. Sauf que I'm saying ezali na valeur ba topesi yango pour l'église te. It's not the value of everyone gave from the church. Soko ke ina Google obeti Pâques. If you go to Google, you put Easter. Signification et célébration. What does it mean? What does celebration mean? Ezana ba tobeya kana mama ki bozo beta na ba. There's people that bring eggs. Porte makambo ebele. Biloko no so na ezana Bible te. Those things are not in the Bible. Eza ba tradition ya ba nzambe ya ba romain ba sala sala. Those are traditions. Ba kana toana ba cheka kana toana. They put those laws. Alléluia. Amen. Alors, j'ai dit cela I'm saying these things pour vous dire que nous, en tant qu'Église, to show you as a church, mukolo Yesu alingaka kufa. the day that God wanted Jesus was going to die. Mutu oyo balinga ba livrer ye ndenge akomi na mukanda na Matthieu chapitre 26 oyo. Like he wrote in Matthew chapter 26. Et dans la Marc chapitre 14. Even more chapter 13. Et dans la Luc chapitre 22. Oh, Luke chapter 22. Et dans la Jean chapitre 13. Oh, John chapter 13. Ce que autangi. If you read it. Baladi que na buto il fallait ton apoka il fallait pas Yesu. Baya kokanga ye po tani kaba pona liwana ye pona biso. And now they was going to come and arrest him so he can die for us. Abenaki ba ye koli. He called the disciples. Bakutani na ndako ya likolo. They met in a home above. Nde mukolo wana apandi ko itongo ke akokufa na ye. That's the day that he started telling them that he was dead. But before he died, akei kosala eloko to bengi elambo ou bien repas du Seigneur ou bien Sainte Seine. He did something that we call like the lamb or the what we speak about the Passover. Et Sainte Seine est salami na coïncidence normale na date ya Pâques ya Bayuda. It was given in the day of the Easter. Puisque bayakoli batunaki yeme toko kende ko fete Pâques oyo ya Bayuda toko préparer to salango wapi. The disciple was asking him, where are we going to celebrate the Passover? Nde atindi bango bakuti esika babongisi. That's when he sent them to find a place and they prepared it. Na butu wana that night. Nde akei ko établir to bengi Sainte Seine to elambo. It's when he established the Last Supper. Que les autres appellent repas du Seigneur. The Last Supper of Christ. Amen, amen. Amen. Alors, je vais me résumer puisque la semaine on a pas détaillé belé. I want to resume because we're going to have a lot of themes. Puisque on a partagé ça, nous tous en tant que secteur de Dieu, nous sommes d'accord avec ce que je dis. We have shared it as a man of God. Et ça là qui mukolo ya Pâques. It was done in Passover. Puisque Jésus voulait mettre fin à la première alliance. Because the Lord, when Jesus wanted to put an end of pour inaugurer la nouvelle alliance. Because he was starting a new covenant. C'est pourquoi il a choisi les jours il a fait wana ya Bayuda. That's why he chose that day pour dire à l'église na bato qui en face de lui. So he can tell the people that was next to him. Que uta lelo. Starting today. Boko banda ko ba meme na banta balokola Bayuda te. That you will now have to kill the goats and the sheep like the starting today. Boko banda koli nzoto na ngai ko mela makila na ngai. Puisque yango na zali ko kaba poete bino mo kendo. I'm selling for you to be saved. Est-ce que quelqu'un m'a dit intime ya mwasi na mobali? Intimate life of a woman and man. It's only authorized to those that are married.
It's not for you to come and Ce say. qu'on va dire à Kindumba na mwana mobali to na If mwana you're mwasi. living in a holiness with Selon a la man, Bible, au la Sainte Sainteté. according to the words of Malamu the d'abord, au you can confesser, communion. au kabwana. You first have to confess and Nasima separate, olia. and then eat. Amen. Au kabwana te pour la Sainte Sainte pour après peut-être nos ongles, ce n'est pas ça. Not to separate just for you to eat the communion, but it's to Au kabwana separate libère pour te mettre vie na yo en so ordre you une can fois. put your life in order. Alléluia. Je me fais comprendre. Parce que quelqu'un me dit que mon toit a collé indignement. Oh, ya collé na ndenge ya malamu te. A person that would eat in a good way, not a bad way. Azoli ya samedi c'est le jugement pour la vie na yo. They're not eating for a judgment or for their life. On a une bonne santé. You're in a good health. Olandilo yengena lia o You collé ya decided to eat. et comme te le cancer. It can grow cancer À cause ya in mabe ozana ngona you nzo. because of what you have in your heart. Et comme te le maladie oyo peut-être bakoluka yanga ba yedi comme na. It can give you sickness they never found. Comme ko kende boyo keka eloko sana lokolo boko boko me handicapé physique. Oh, something Parce happened que to beaucoup batanga infirme. Bible ndelo byango ezanga The ibi. Bible said it, not me. Tu peux connaître la mort subite You can find it dead à cause ya kolia eloko wana because on of se eating préparer that te. and you did not prepare Je ne dis yourself. pas cela pour vous faire peur. I'm not saying this to people fear Amen, you amen. Puisque et pas une ensemble, because according to la Bible God, dit qu'il n'y a point de condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. they said there's no condemnation for those that are in On Christ. a moins ensemble, For a child of Jean God, appelle sa possibilité nyonso pour que abika na ye. Jesus has given possibility for them to La be Bible saved. dit que la mort et la vie, ils ont le pouvoir ya monoko na yo. That means life and death is in the mouth. Dans ma It's the personne power of the tongue. bona bomoi okufa te. God gave you strength for you to not die. Mon souhait et ma prière My will and my prayer. est que toute l'église that encore ya bana everybody in mike church, but the children, pour participer na élan. for you